Horlayan hastalara baktığımızda daha ziyade kilolu insanlarda rastlamaktayız sıklıkla. Ama bu demek değildir ki zayıf insanlar da horlamayacaktır. Ama genel olarak kilolu insanlarda gözüküyor. Çünkü kilo alındığı zaman vücutta bildiğiniz üzere yağ birikimi oluyor. Özellikle de erkeklerde bu yağ birikimi boyun çevresinde olduğu için burada solunum yollarında bir tıkanmaya, bir dirence yol açmaktadır. Bu da horlamanın en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Bu yüzden horlayan hastalarda eğer kiloluysa mutlaka kilo vermesini önermekteyiz. Çünkü birçok hastada son zamanlarda aldıkları kiloları verdiklerinde horlamalarında ciddi anlamda azalma olduğunu görmekteyiz.